Ouais, ok, avec mon ami sur Liquid Studio, en même temps, tu prends un nouveau épisode du Let's Play KSP. Allez, let's go. Donc après avoir tenté de lancer une première navette spatiale, on va tenter de lancer autre chose quand même, parce que suite à cet échec monumental, ça c'est juste un peu une station spatiale, on va laisser tomber. Lancer. On teste des trucs. Comme souvent d'ailleurs. Alors, SAS, RCS, pousser à fond. Et jamais ça décolle cette merde. Bon, et ben... retourner au bave. Est-ce que lui il sera plus facile à lancer ou pas? Ah merde. Récupération du vaisseau. Ça ouais, c'est le problème de ces atterrisseurs un peu vénères. Ça peut faire une bonne sauce spatiale. Hop là, voyons voir. De lancement. Chargement là-dedans.